Ayan. Yan na lang kamay. Girls, you just absolutely took Wembley's roof off. You know what's funny? You came on, you're so demure. The music kicks in, you all tune into more little bad girls up there, and it blew my mind. It's like you were monsters, but like minute monsters. The passion, the voices, and the attitude, and I was just like, I want to be their sister. To me, yeah. Okay sila, balikan ko. Okay, tira. Katulog ako. This audition has just changed your life. Wala kayo na, bating sakit. Wala na. Ha? Wala na. Hindi pa rin ganina sir. Hindi pa rin kanina. Should it just be open to British people? They've always said we welcome Tunong lagi to. all over the Kani sir. world. Ha? Okay na. Yeah. In terms of first auditions, this is probably one of the best I've ever seen. Murag makuan alsa na ni ba? Ngita kog sinong bagay unya barong maka. Ano to? Procedure to sir? Ganina? Amo Oh, sige. Tutok. barog ko. Okay, malipong sir. Ganito. Noy, Ano pa? kondisyon na lawas ah. Sige. Pass. Budero. Uy. Hindi ka sir. Gamay na. Ala, naku, ala tayo. Ha? Ha? Okay na? Ha? Oh. Uy, may daon man. Uy. Di na yung isa sir. Oh, Ya, okay na sir. Okay na. Komportable ka sa procedure na pa. kira eh. Ala tayo, ala. Ito yung law. Ngita lagi ko niya dito sa Ibabaw, bagay. ibabaw, ba, ibabaw. Amo kualo Si ma'am. Okay na? Okay. Oh, Ya. ano na ako. Oo, paano na? Ala, ala. Tira kanina. Ano? Awa. Oo, oh, no? Mm. Di ba ma'am? Ganina, di makuha. Okay. Ya. Okay na sir. Hello, yes. Thank you. Hello yan, sige na. Thank you, Lord. Ya, mga ikog review. Unsay masulti nimo sa Bond City sir? Naba siya. Okay kayo, gid. Okay kay kadtong dili malsan alsan manggod. Ha? Dahil sa ganina lahi. Saksi yung ka sa Oh, procedure oh. mo. Di. Ako man jud mo tugang kay ako may gihilot nimo. Tugan jud ko nga dili gyud na ako kaya ganina nga iana ba. Oo. Uy kaya ganina putol ra gyud to pero ano ko nina. Ah, Ana tikas man to. Atikas to. Karon kay ano ano. Ha? Okay ma'am? Okay. Unya. Ano na puto ganina? Mm. Dili na ko maana o tanaw ro. Mm. No. Mm. Okay na. Ah, nagay Thank sa you. ito. Ah, salamat. Salamat kayo madam. Mas Okay.